Supervision no mester ta un fenomeno incomodo den e maneho financiero publico. Minister di Finanzas no ta kere den e discusion riba supervision financiero. Loke mester discuti ta e forma pa introduci supervision financiero. Kiermen sea ta CFT of Fiscal Council mester diseña proceduranan pa tuma e recomendacionnan na serio. Pero, segun e homber di Finanzas, nos no por ta contra transparencia y duna cuenta responsablemente. Y den esaki, nos no mester paga e prijs cu Corsou a paga. Spera cu un entidad manera e Colegio di Supervision Financiero mester hunga den e proposito di yega na un finansa publico sostenibel y un presupuesto cu cero deficit y hasta cu un surplus presupuestario den futuro. Mundo di awendia, na Europa, tur caminda, supervision no ta nada straño, ya. E ta parti di henter bo proceso di administracion y di bo maneho financiero. Dus, mi ta kere cu riba e punto, si mester tin supervision di cualke instituto of di cualke consehero, no tin discusion den gobierno di Aruba. E discusion cu tin ta cu con bo ta bay introduciele y con bo ta incorporele den henter bo henter bo proceso cu cierto momento ta cuminsa cu un concepto di presupuesto, formalisacion di un presupuesto y ehecucion di un presupuesto. Ya pasobra no ta bay supervision no solamente ta ora bo ta concepiele pero tambe ta durante ehecucion bo mester tin cierto momentonan cu bo tin cu laga e supervision tuma su su tuma su lugar pa asina e bo por wak si bo ta riba liña di bo presupuesto y si bo ta bayendo e bon rumbo. Nada contra esey. Asina mes, e pensamentu aki no a libra nos di un diskushon presupuestario feros na 2014 i ku ainda Hulanda ta insistí den e supervishon di CFT pa ku presupuesto 2015. E manera ku sierto momento Hulanda ke imponé riba Aruba kon mester wòrdu aseptá e instituto di CFT. I esei ta un diskushon polítiko ku ami Naturalmente como no un politico ta ta dispara un banda wak pero cu ta tumando lugar ketu bay y mi ta spera si cu pronto y e proceso ey ta andando y cu nos por yega na un na bisa cu un consenso cu Hulanda con nos ta incorpora e supervision y manera a caba Aruba cor bon Aruba a propone si bo lesa bon pena aña mi diesdos diestres Aruba a propone caba pa bin cu fiscal council cu ta un un variante di CFT. No a bari fo'i mes e pensamentu di un Fiscal Council pa guia un maneho finansiero saludabel. Fondo Monetario Internashonal aña pasá a studia e forma i perspektiva di esaki komo entidat pa duna konseho i rekomendashon na gobièrnu riba su maneho finansiero i pa siñalá un forma eventual aplikabel pa Aruba. Pero nos mester ta preokupá kon independiente un entidat asina lo por funshoná? Mi no ta konsiguí. Mi ta haña si bèrdat ku bo mester yega na un forma di prosedura ku bo mester tuma e konsehonan na serio. Ya, anto paso si no e e eigen bo ta andando ku payaso. Ya, mene ami ta bisa asina. Si bo ta hasi tur esfuerso pa, i mene mi a bisa supervishon no ta nada straño mas awendia. Dus bo no por ta kontra djele. Transparensia i duna kuenta i respondé a base di responsabilidat i outoridat ku bo a haña ta algu normal den mi konsepto. Mi ta keda bisa si mi ta komprondé e problema, e kousa ku tabata tin den di e diskushon, e manera, e forma ku el a wòrdu impedí. Esei mi tambe ta kere ku mester bin un inkorporashon di supervishon aki a base di un konsenso kaminda ku tur dos partido ta sierto momento ta kontento i satisfecho ku kon e lo bai tuma lugá. Ta bon pa sa si den esaki nos por tuma Kòrsou i Sint Maarten komo ehèmpel. Bo no por hasiel na e sistema ku Kòrsou i Sint Maarten a haña nan ku CFT, pasobra einan ta gobièrnu di Hulanda a hinga kuater biyon florin aden pa saña nan situashon, anto nan e ora mester a aseptá Pa e e prijs ei, e supervision den forma di CFT pa e añanan en todo caso pa e sinku añanan despues di 2010. Den e proceso ei nan tan ainda y pronto nan lo bai evalua si berdad ta sigui cu esei si of ta depende con e situacion ta na Corsou y na Sint Maarten. Nos no ta den e mes un barco ei. Nos, anto p'esei politicamente mi ta comprende Ku ta difísil pa aseptá ku ta mesun mesun reglasnan, mesun mesun forma di impidí, mesun forma di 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 supervishon Aruba lo tin, pasobra e punto di salida ta totalmente distinto. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Den kuadro di reunion pa prepará presupuesto 2005, Komishon Permanente di Staten pa Asuntu Finansiero a invitá Minister Bermudez mañan na Staten pa kontestá pregunta riba e presupuesto fiskal di aña aki.